Inkonzo yerhafu ithi iqondo lokuhlawulwa kwerhafu lisezantsi. Abaqeshi osomashishini abasakhulayo bachazwe njengabona bophula imithetho. USARS uthi kusekho abaqeshi abaninzi abaqokelela imali yerhafu ze bangayihlawuli kwiziko lerhafu. Wafunga ngelithi abophula imithetho baza kujongana nengalo yomthetho. Kwelinye icala amashishini asakhulayo aneengxaki yezimali kunye nolawulo. You will recall that between October estimate when the minister announced the forward projection of revenue collection and the subsequent federal review, there was 100 billion rand upward revision. USARS kwabuzwe ngamathuba okurhafisa izinana kulungiselelwa indodla esisiseko. Inkonzo yerhafu ithi okwangoku lo mbono ayizokubakho. Le nkonzo yerhafu ithi imali engange-9 billion yerandi eshokoxeka ngayo ichaphazela utyalo-mali nokufumaneka kwezakhono ukubonelela abasebenzi abakumazibuko oMzantsi Afrika. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.